Аламай күн сыламынан. Ааспыт биэриибитигэр Дьокуускай куораппытыгар үлэлии турар Сайыына аатынан уһуйаан курсааннара Саргылаана Андрей Кириллиттэр бу уһуйааҥҥа кэлэн, тирэх билии үөрэхтэригэр үөрэнэн, бүөлэниилэриттэн босхолонон, ыраастанан, чэбдигирэн, саха итэҕэлин сиэрдэрин-туомнарын олохторугар киллэрэн, тулалыыр эйгэлэригэр сырдык сыдьаайы саҕа, олох суолун устун айаннаан иһэллэрин туһунан аһаҕас сэһэннэрин эһиги болҕомтоҕутугар таһаарбыппыт. Кинилэр киһи биир тылынан кэпсээн кэбиспэт үөрэҕин ааһан, күн аайы, түгэн аайы күн курдук сылытар, сырдатар туругу үүннэрэ, үрдүкү тапталга талаһа, тулабытыгар буола турар быһыыга-майгыга, олоххо баары хайдах баарынан ылынан, өй-санаа, быһыы-майгы өттүгэр сүҥкэннээх үлэни үлэлэнэн олороллорун туһунан иһирэх сэһэннэрин иккис чааһын уһуйаан курсааннарыгар ананан тэриллэр ыһыах туһунан ахтыыларыттан саҕалыыбыт. Күнү көрсүү уонна алгыһыгар наар сылдьар эрдэхпит дии. Ону мээнэ иһит буолбатах буоллаҕа дии. Бу онон буоллаҕа сирдиин сирдиин куйаардыын, айыылардыын силбэһии олох күүстээх үлэ барар диэн ылынабын. Ол иһин барабыт уонна оттон мээнэ күн буолбатах буоллаҕа дии, күнү көрсүүр. Күн хаамай айыылар хаамай чугаһаабыт күннэрэ буоллаҕа дии. Күн хаамай уһаабыт кэмэ. Ол иһин онно барабыт, күнү көрсөбүт. Биэрэр диэн аһаа биэрэллэрэ биллэр буоллаҕа дии, онуоха эрэ биэрэллэрин ыла бардым эрэ диэбиппин баҕарбаппын. Оҕотоҕун эмиэ оҥоруохпун сөп, бу күнү көрсүөхпүн сөп буолаа дии. Ол гынан баран били кыра курдук. Хайда эрэ бу дьоннуун, доҕоттордуун, биир итэҕэллээх дьону кытта бииргэ буолан уонна дьикти сиргэ тиийэн да мээнэ сир буолбатах. Онно сиэр-туом, күстээх сиэр-туом барар. Бастаан эр дьоннор, онтон дьахталлар. Ону эр дьоннор манна элбэхтэр сылдьаллар, онно бааллара наһаа үчүгэй. Киһи эр киһи кырдьык иннигэр бардаҕына кырдьык дурда-хахха диэн. Мин ини наһаа аҕыйыыбын ээ. Оттон били киһи кыһалҕаҕа киирдэҕинэ ону билэр диэбит курдук да. Туох эрэ санаарҕабылга тиийдэххинэ эҥин, халыйдаххына эҥин. Били маннык ким эрэ оттон мин кэпсиирбиттэн истибит киһи баар эмиэ оннук билэрэ буолуо. Ол иһин ити этээри гынабын. Хоо маннык асфальынан хааман сиргэ үктэннэххинэ олох атын дии. Киһи олох хайда эрэ Онно дьиҥинэн туох эрэ прибор уурдахха билэрэ буолуо, тугунан эрэ кээмэйдэнэр, уларыйар тахсар ол курдук киһи маннык билэр дии. Хадыр оннук олох билээччибин, чувствуйдааччыбын. Уонна маһы кустаххына, уу олох көхсүҥ били кэҥээн, олох уу били дьиҥнээхтик туруору ситимҥэ киирбиккин развлян кууһан ханнык баҕар маһы кустаххына. Ол курдук мин хадыр наһаалайдахпына кэлэммин просто сыстабын. Оччоҕуна оннук олох маска маннык ыстыбыт курдук уу олох туох баар маннык тугум барыта наһаа олох манньыйыы диэххэ сөп да астыныы манньыйыы олох кэлэммин маннык саҥата суох сыстабын фуу диэммин ону хайда эрэ маннык арый искажайдаан эттэххэ энергиятын ылаҕын диэн диэхтэрэ буолуо вампиризм диэн эмиэ дьиҥинэн оннук буолбатах маннык биэрэрдээх кыахтаах киһиттэн кэлэр бу оннук он эр киһи оннук биэрэрдээх бэйэтэ маннык туруору ситимнээх маннык мас курдук үүнээйи курдук иһин бир энергия ылар онтуйдун билэҥҥин биликэ сыстар буоллаҕын дии оччоҕуна биликэҥээһин хаалаҕын дии саныыбын. Көмүлүөк уһуйааҥҥа сылдьан да ити үөрэх ылан араас өйдөбүллэри ылан холобура баары баарынан ылыныахха диэн да ол иһин холобура бу аан дойдуга туох да мээнэҕэ буолбаппына иһин биир туох эрэ ким эрэ баҕаран туох эрэ буолан буолар да ол иһин ону ылыныахха наада но сөптөөхтүк аһара аймаммакка да ытаабакка хоҥообокко наһаа олох үлүгэрдик ыһыллыбакка үөрэ-көтө буотаҕын баары баарынан ылынан. Куһаҕан була куһаҕан, үчүгэй була үчүгэй да ортотунан. Ону була бу көмүлүөк уһуйаан үөрэҕэ инни биһиэхэ наһаа туһалаах эбит. Ону өйдөөн, холобура наһаа аймаммакка барытын сөптөөхтүк ылынан, туохтан ырытан көрөн, өйдөбүл баар буолла. Ол иһин ол иһин билиҥҥи үйэҕэ араас ити туох диэххэ ото олох оҕустарыыларыгар игин оннука маннык иһин үчүгэйдик ылынабыт да ити үөрэх көмөтүнэн. Хайыны наар этэр да буолар мээнэҕэ буолбат диэн холобура туора тургутуу кэллэ туох эрэ эйиэхэ олоххор мэһэй үөскээтэ ити эйиэхэ учууталыҥ кэлэр диэн туохха эрэ үөрэтээри да ону холобура холобура ити туох эрэ түгэн да или туох миэхэ учуутал буоллаҕына ама учууталгар хайдах кыыһыра туруоххун Билин даҕаны ол курдук урукку учууталларбын барыларын наһаа үчүгдүк ахтаһан хаһан да кинигэ кыыһырааччым суох кыыһырбаппын. Ол курдук билигин эмиэ этээди араас түгэн буоллаҕыныттан бэйэбин туттуна сатыыбын, конечно. Ардыгар кырдьык хороҕор тахсан кэлэр. Ону эмиэ бу көмүлүөгү санаан или харгылааны туохтаан да бэйэ көмүлүөктээх этибит уоскуй токуйдаан тоҕо биннигин диэн ээ кырдьык даҕаны дьэ бу кырдьык туохха эрэ үөрэтээри кэлбит диэн дьэ уонна ол куһаҕаны холобура миигиттэн дальше барбат гына ону холобура тохтото сатыыр били хуолу буола сатыыр Дьахтар айылҕатынан маннык туох буолахпыт дии, эмоциональный диэн диэххэ да. Ол иһин эмоцияҕа ылларыы диэн баар дии. Аһа, аны мин это эмиэ дьахтарбын, ол иһин бастакы тылым иһин биир оттон хайаан ылабын. Долгуйуу, куттал, аһа, хайдах буолабын диэн ыһыллыы курдук буолар. Һин биир киһи буоллаҕым дии. Туохпун барытын да умнан тураммын арыы олох дириҥ баайтык оннук ардыар киһи олох ону хэрийэҕин билэҕин дии бараар гыннаххына оо дьолох тохтотун аһатан эмиэ дьэ искэр үлэ ин биир туох барыта үлэттэн буолаа дии аһара куттанаары гыннахпына хайыына алгыһын холбуубун оччоҕуна олох барысты онно олох итэҕэйэбин эрэнэбин Ону истэммин тэнийэбин, хомуһун истэбин уонна өрөбүллэргэ тиийэммин син биир ырастаныам диэммин олох атын токкуйга киириэм, олох бу билигин эрэ маннык, бу ааһар диэммин, дьэ хайдах ааһар диэн. Аһа уже маннык эрэнии, итэҕэйии уонна туох баар син биир олох бу хараҥан хаалбаккын маннык күлүм маннык күлүмүрдүүр маннык туох баар эрэл кыым кыым аһа эппит кыыма баар аһа ол кыымҥын улаатыннаран улаатыннаран били тимирэн иһэн күөрэйэн диэбит курдук да улаатыннарбакка өбүгэр тутан ылан хайыр били иһин биир ийэ буоларын быһыытынан оҕоҕор да долгуйаҕын иһиҥҥэр да долгуйаҕын буола турарга Урут-кунан ыллахпына олох бэттэхпин, быдын-быдан бэттэх. Урут эп кэргэним хойутаа, оччолорго түлүпүөн иһин суох буолла эдэр. Хойутаата даҕаны туох баар били куһаҕаны бүттэнимэ дииллэр диэн, ону миэхэ санаабар туох барыта олох туох баар балыыһалары барытын эрийиэх санаам туох баар куһаҕан баар тэрилтэлэри барытын эрийиэх, билиэх санаам наһаа кэлээччи. Ханнаный, тугуй, туох буолла, дьэ ити олох эмиэ эрэ санааһын. Билим буолан тойгун тохтотоҥҥун тутаҥҥын били хайыһатыгын. Билим буолан онтуйан наһаа түргэнник кэлэрэ. Хоо телефоннаатын телефон ылбата уже хайдыр эмискэ наар ылар киһи наар эрийэр киһи хайханнан дии олох инник санаа кэлэр дии айат онтан туох буолан бардым диэммин се туох баар буолан сөп буоллаа дии диэн билбиэҕин эмиэ тохтотунан Онон дьигинэн ыллахха, оттон айылҕабынан инник баарын бу күлүүс биэрбиттэринэн, бу итэҕэлбинэн, салайына үөрэппиттэринэн. Ото итэҕэлгэ кэлбитим диэн манна дьон уларыйыытын көрдөҕүм дии. Олох кэлиэхтэрин иннинэ хайдахтарын да, олох сорох дьоннор олох туох Һөхпүтүм диэн баар олох киһи аттыгар олоруон да били Дьулаан соҕус дьоно кэлэн да олох бу перегар игин олох онно манна сылдьыбыт олорбут иин да киһи кэлэн баран туох да олох киһи сөҕөр гына уларыйбыттара. Киһи киһитэ буолан, киһи киниттэн холобур ылар буолар дьоно буолбуттарыттан кини хаҥарарын кэпсиирин оннук төһөнөн дириҥник түспүт киһин били өссө сыаналыыр буоллаҕа дии, өссө дириҥ өйдөбүлгэ киирэр. Били иһин биир били маятник хамсыырын курдук да, төһөнөн били хараҥарыга барбыт киһи ырдыкка тиийдэҕинэ, олох киһи айаххын атан баран истэр гына олох дириҥ өйдөбүллээх дьон буола уларыйбыттарын көрөн, олох бу арахсаары гыммыт дьон Олох эйэлээх да эйэлээх, таптаһар да таптаһар, харахтартан утаххар дылы таптаһар гына бу хайдах гынан бу маннык ыал аатыттан тахса сыспыппыный диэхтэригэр дылы уларыйыылар буолаллар. Ол иһин ону көрөн мин итэҕэлим ырыа аайы олох бөҕөргөөтөр бөҕөргөөн, күүрдэр күүһүрэн иһэр. Хас биирдии киһи холобура омугуттан, тугуттан эр киһи дуу, дьахтар дуу тутулуга суохта син биир итэҕэллээх буолуохтаах. Туох эрэ итэҕэл уонна туох өйдөбүллэри ылыан наада диэн. Ол иһин инник өйдөбүлү ханнык да кинигэ да, киинэ да санаабар улаханнык биэрбэт быһыылаах. Төһөлөөх элбэх киинэ көрбүппүт буолуой, элбэх дьону кытта алтыһан, табаарыстарбытын кытта, аймахтары кытта, коллегалары кытта да. Онтон бу итэҕэл туһунан өйдөбүл син биир киирбэт эбит. Киһи билэр эрэ. Холобура, табаарыстарбыт иин этэ сатыыллар да, холобура, сарсыарда зарядка оҥорор доруобуйа туһалаах диэн. Хөп билэбит. Ну оҥорбоппут. Дьэ, ол аата өйдөбүлгэ киирбэтэх. Өйдөөбүт киһи өйдөбүл ыллаҕынан тугайын бэйэтигэр туһанар буолар. Өйдөбүл холобур бэйэтэ туһалааҕы тоҕо оҥоруом суоҕай? Дьэ, оҥоробун. Ол курдук холобура бу уһуйааҥҥа сыттахха киһи элбэх өйдөбүлгэ киирэр эбит, өйдөбүлү ылар. Ол иһин хас биирдии киһиэхэ наһаа туһалаах эбит диэммин. Ону оттон олох святой буолан барбаппыт, конечно, но иһин биир итэҕэл наһаа киһиэхэ киирэр өйдөбүл, онон сүбэлиэм этэ да дьалларыгар. Бастаан олох киһини күүһүнэн даҕаны манна аҕалыах курдук буолааччы. Олох киһи ой наһаа үчүгэй да наһаа үчүгэй. Үчүгэй диэнтэн атыны киһи киһи кыайан атын тириэрдибэккин буоллаа дии. Онтон киһи кэмэ кэлэр эбит диэммин оттон хайыыбын уонна Сорох дьону маннык истэбин уонна этэбин ой хайынаҕа барар эбит буолар бу киһи наһаа даҕаны бу проблематын кэпсии турар үһү. Онтуойун наһаа үчүгэй наһаа олох дьиктитик быһаарыллар кыһалҕа сылдьар диэн киһи маннык көрөр. Ол иһин ол оннук сүгэ сылдьыбакка да он Туох диэх манна араастаан дьиктитик киһиэхэ хайда аа диэн маннык өйдүүр гына тиийэр олох. Дьиктитик тириэрдэллэр ол иһин буоллаҕына дьон бары кэлэн өйдөөн уларыйыы баран олохторугар сырдаан, ырааһыран, бу оттон кэнчээри ыччаттарын туһугар, кэскиллэрэ кэҥиирин туһугар саргылара салалларын туһугар кэлэллэрэ буоллар диэн эйэлээх ыал дэлби этэ, дьиэ иһэ сып-сылаас буолуо этэ, өйдөһүү буолуо этэ диэн баҕарабын уонна дьон дьоҕура хайдарыттан сөҕөбүн. Ону булаан хайыына наар этээччи бу бэйэҕин бу Кириллина Саргылаана курдук көрүмэ диэн бу оччону көрдөххө кыччаан хаалаҕын дии. Киһи наһаа элбэх маннык туохтардаах диэн Армия диэн этээччи, олох харыстыыр күүстэр, сырдык күүстэр бааллар. Ону кэлэтэн, тэйитэн били кэһэр болохпут дии. Эбэтэр айыылар олох бу киһини оҕолорун курдук таптыыллар. Холобура, оҕо хаппырыыһырдаҕына төрөппүт син биир хаһан эрэ биэриэн баҕарар дии. Оҕотун баҕатын толоруон баҕарар. Айыылар эмиэ ол курдук баҕараллар диэн, ону биһи били хайаабаппыт диэн. Кинилэр туһунан умнан кэбиһэбит диэн. Ол иһин көстүбэт буолан хаалабыт диэн кинилэргэ. Ол иһин бу туруору ситим диэн баар буоллаа дии, итэҕэл диэн баар. Ону Ол оннук буолуо этэ диэммин баҕарабын. Уонна маннык диэн бу кыра Саргылаана буолбакка хас үйэ саас тухары олорон бу удьуор күүһэ, дьоҕура барыта баар буолан ну маннык айсбергы кытта маны хайатах айсберг били кырата эрэ көстөр дии онтон түгэҕэ туох толох ону ол онтон маһа ото көстүбэт эйгэҕиттэн ол искиттэн баарын тахсар буолла. Хаатыйаланан баран олох ыдьаллар буоллаа дии. Дьэ, онно манна кэлэн баран хаһан да туойбатах дьоннор туойар буолаллар. Хаһан да хаһан хойбатахтар. Кинигэ тахсыар дылы хоһоонноон, олоҥхо курдук тахсыар дылы олоҥхолоон, хаһан да үҥкүүлээбэтэх дьоннор үҥкүүлээн, Һөхтөрөллөр олох. Онно буоллаҕына киһи сорох кэнсиэрдэргэ бараҥҥын оччулуур астынын ылбаккын ээ. Манна олох ис-истэн тахсар хомуһу иһиттэххинэ, олох ис-истэн тахсар үҥкүүнү көрдөххүнэ, ол ис-искиттэн олох манна курсанка Марина Индияны үҥкүүлээтэҕинэ туох тыла иһим олох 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 Индия олородьуппун булаах диэн олох курдаттыы сэрэйэн олох ис-испиттэн олох астына кэлэр. Олох чудеса, волшебства происходит диэххэ сөп нууччалыы эттэххэ. Тонна итэҕэллээх омугун, итэҕэллээх киһин тон туох буолаа дии, өлөн охтон биэрбэт буоллаҕа дии. Холобура ити атын омуктары көрдөххө, били итэҕэллэрин тута сылдьар омуктары көрдөххө, эмиэ дьиктилэр дии. Мин ааспыкка туох диэн истибитим, бу саха тыла съезд буолбута дии. Онно прямой эфиргэ биир эр киһи ыйытыы биэрбитэ. Бу, бу гаджеттар кэлэннэр эригин оҕолор саха тылларын умнан эрэллэр диэн Диигит даҕаны диир сөп, мин хас да омугу билэбин диир. Олор буоллаҕына, бу олох атын сиргэ кэлэннэр атын оскуолаҕа атын тылынан үөрэнэллэр диир. Ол нууччалыы үөрэнэллэр буоллаҕа дии. Кинилэр да гаджеттаахтар, кинилэр да телефоннаахтар. Ол гынан баран омуктарын тылын олох умнубаттар. Дьиэҕэ киирдилэр, бэйэлэрин эрэ тылларынан саҥараллар. Онтон биһиги Саха сиригэр олороммут, бу оҕолор тоҕо тылбытын умнан эрэбитий дии атын бэйэбит дойдубутугар олороммут сахалыы саҥарабыт онно тоҕо умнабытый диэн кырдьык иннэ оруннаах курдук дии мин эмиэ итэҕэли иһин кытары эмиэ хайыыбын дьүөрэлиибин кинилэр итэҕэллэрэ күүстээх буолан уонна быһахат тылларын омуктарын ытыктыыр убаастыыр Лара күүстээх буолан тылларын тута сылдьаллар. Атын да дойдуга тиийэннэр бэйэлэрин омуктарын тута сылдьаллар дии саныыбын. Онон туолара кинилэргэ күүс буолар диэн. Биһиэхэ да итэҕэл баар, ол гына ханна эрэ ол утуйбутун, умнуллубутун, баарын уһугуннарыы буоллаҕа дии. Маны үөрэх диирбит баҕар сыыһа буолуо тойдаххына уһуйуу уонна эйгэни тэрийии. Бэйэҕэр баарын бу дьалкыйан, бэйэ-бэйэҕиттэн да дьалкыһаҕын уонна бу эйгэ баарыгар баарын тахсар буоллаҕа дии. Утуйан сонно хаатыланан сытан санаарҕабыл буолга бэйэни иһинэниигэ тириэрдэр санаалар баҕар ол ыйааһын буолан сылдьар буолуохтарын эмиэ сөп дии. Буолуон сөп. Дьэ ол тахсан, дьэ ол үөрүүтэ. Аны была ас дьикти маннык атын сиргэ туохха эрэ кыайдах үөрэх аа мин оннук эмоциональный бу наһаа дьигинэн миин билэр дьоннор оттон билэллэр бу маннык хоҕус айыыбын сэ. Ол оннук онтон дьиҥ үөрүү хайдах эрэ чуумпутук наһаа дьиктитик тахсар. Олох били олох төрөөбүт алааскар тиийбит курдук, ийэн түһүгэр сыстыбыт курдук, хайдах эрэ ол турук дьикти, дьикти турук. Аһымнык үөрүү. Ол иһин дьон сырдык буолахтара дии. Ол иһин саха омуга, саха дьоно таах эрэ диэн буолбатах, тылы өйдөөбөт дьоннор эмиэ кэлээччилэр. Кэлэн сылдьыбыттара баар. Холобура, сорох омуктарга олох Төрүөхтэриттэн кыыһы кыыс курдук, эр киһини эр киһи курдук иитии, олох итэҕэллэрэ олох ийэ үүтүн кытары кэлэрди. Аһааннык ыллахтара дии. Онтон биһиги холобура сэбиэскэй былаас бириэмэтигэр онтуйбут умнуллубут дьоннор да бу манна кэлэн дьэ бу холобура биһиги ол оннук өйдөбүлгэ киирдэхпит. Дьиэ кэргэҥҥэ ил олох төрдө аналы толору өйдөөн, бэйэ-бэйэни ситэрсии, толорсуу. Оччоҕо оҕо ити сыһыаны көрө улаатан ити тыыны иҥэринэр диэн Кириллиттэр тоһоҕолоон бэлиэтииллэр. Дьоннорум аҕалбыттара 2 тыһыынча сыллартан буолуо. Кыра оҕо эрдэхпиттэн. А так былаан уже осознанно курска 2012 сылтан сылдьыбытым баалаах. 12 сылдьыбытым. 13-кэ эбитэ да 13-кэ олохтоох. Сааһым 17 этэ, 18-пын толоору сылдьыбытым. Онтон бу аҕыйах ыйдааҕыта өссө биирдэ хостоон атылаан сылдьыбыппыт кэргэмминээн бииргэ. Бэйэҕин наһаа өрө туттумуохха наада эбит диэн хаамыы өйдөөбүтүм этэ. Бу аан дойдуга бу мин эрэ баабын диэн биир туллур эйгэ аттыбытыгар наар биир үрдүк айыылар бааллар. Наар ханнык сылдьыахха нааданы бэйэҕин кинилэртээр үрдүктүк туттумуохха наада диэн өйдөөбүтүм. Төрөппүттэрим наар наас үчүгэй этилэр, наар эйэлээхтик олорбуттара, ханна тиһэллэрин улаханнык истээччим оҕонон тубаҕар бу көмөлө көмөтүнэн оннуктар эбитэ буолуо. Ол нинээҥилэрин чөпчө билбэппин ба, олох кыра оҕобун ба, өйдөө наана диэбит. Киһи туһанар ба. Биир олох эргиирэ онтон хайдахтаан хаспаккын, биир ол куйаар эргиирэ эргийэн бара турар онно иһин олону өйдүүр киһи быдаҥ табыгастаахтык олорор обо диэн. Мин 2020 сылга кэлбитим. Бастакыбын. Бастакыбын билбитим. Көмүлүөк баар ини. Онтон 2022 сылга курска сылдьыбыппыт кэргэммин кытта. Элбэҕи билбитим. Барытын өйдөөбүтүм. Аны хас өрөбүл аайы сылдьааччыбыт. Атын ыһыахха сылдьар этим. Араастана. Тургутуулар олоххо иһин биир көстөллөр, хомойуох иһин сотору-сотору көстөллөр. Дьиинэн барытын өйдөөн иһин биир аһаран иһиэххэ наада. Кыһыра сырыттаххына дьиэҕэр иһин кэлэҕин дии. Ону сразу дьиэн аура толоруйаах хаалар дии. Сразу бары сылдьар напряженно баай сылдьаҕын. Онтон үөрэ көтө кэллэххинэ сразу настроениең үчүгэй баай буолар. Дьиэн аурата үчүгэй сразу буолар дии. Кэргэним кыһыран ин үлэтиттэн кэллэҕинэ настроениетын көтөҕө сатыахха наада. Чтоб дьиэ аурата үчүгэй буолун гына. Мин кыһырдахпына оннук бары кыһыра сылдьар буолуох диэн буоллай. Тин бэйэ-бэйэни өйдөһүү ин иэһүү лаппа тупсубута. Миин өйдөөн уже поддержкалыыр хай буолбута. Та өйдөһөр буолбуппут. Инник моменнарга. Манна кэлэн ол куйаар эргиирэ хайдаҕын өйдөөн титурору ситим, сытыары ситим, аҥардас ити высокочастотная энергия, низкочастотная энергия, ну бартын билэр өйдүүр буоллахха дьон барыта билэр буоллаҕына олорорго ордук да буолуо хим биир дьон барыта хайда көстөрдүк көстөөтүк бэйбэйтин кытары хим биир алтыһа сылдьар на олор бары хырдык ыраас буоллахпытына биһиэхэ эмиэ үтүө үтүөнэн сырдык сырдыгынан хим биир эргиллэн кэлэ турар на барыта хырдык үтүө буоллаҕына барыта хырдык үтүө буоллаҕына. Эдэр ыалларга темете манна кэлэн семья проблемалаах буоллахытына манна кэлэн өйдөөххүтүн сөп, кэргэҥҥитин кытта отношенияҕа тупсуон сөп. Эдэр сылдьан кэлэр быдан үчүгэй дии саныыбын. Чем уже олоҕу олорбут түгэҥҥэр. Эдэр сылдьан кэлэн уже барытын өйдөөн, уже Хайдах сыһыаннааргын өйдөөн семьяҕар быдан үчүгэй сыһыаннар буолуохтара. Уһуйааҥҥа тиэрдиллэр үрдүкү таптал туһунан тирэх санааны иҥэринэн, туохтан да тутулуга суох уҕараабат тапталы харыстаан, байытан, үрдүкү тапталы үүннэрэ, күн аайы иэйиилээх, истиҥ, иһирэх сыһыаны олохтуу, олох устун хорсуннук, сэргэхтик айаннаан иһэр Кириллиттэр дьиэ кэргэттэригэр сырдыгы сыдьаайа, үтүөнү үксэтэ, кэрэни кэрэхсии, кэнчээригит кэскиллэнэ турарыгар, айа-тута, сирдээҕи олох толору дьолун билэргитигэр үрдүкү сырдык көмөлөһөр күүстэргит арчылыы, араҥаччылыы сылдьалларыгар барҕа баҕа санаабытынан биэриибитин түмүктүүбүт.